Хабар телеарнасы жаңа маусымда. Ассалаума алейкум, құрметті көрермен. Добрый вечер, в эфире программа «Бед привет». Өзекті мәселе. Түйткілдің бәрі біздің назарда. Об этом расскажем сегодня в программе «Народный контроль». Өзгеше зерттеу. Оқиға қалай болды? Хватит прятаться за аватарками. Давайте говорить. Алуан тақырып. Біз тікелей эфирде жұмыс жасалбамыз. Бүкпесіз шындық. Сіздермен бірге Нұрсұлтан Құмар. Сәкен Майғазиев. Тоқал алу мәселесін қалай қарайды? Түрлі ток-шоу. Театрларды ортаға шақырайық. Көңілді студия келісті демалыс. Бенефис шоуды бастаймыз. Өткенді саралап, жетістікті жіктеу. Хабар арнасында Вай-Вай 25 бағдарламасы. Хочешь быть в нашем проекте? Биле Казахстан. Қазақ телевизиясындағы әлемдік шоу тек Хабар арнасында. Бұрын-соңды болмаған телехикаялар. Айттым саған, арманға орналаттым. Өмірдің өз шындығы. Біз барлық жанрда сөйлейміз.